Buat keenam ada Jumbo Cream Puff. Ini drizzle-nya ada coklat dan banyak cracks. Buat kelima aku ada Jumbo Panda Bun. Ini Jumbo Panda Bun ya. Kalau salah satu urutan, sorry. Ini aku salah satu gambar di sini. Buat yang keempat aku ada buat yang keempat ada Hello Kitty dari Santiaran. Lebih banyak dari Jumbo Panda Bun cuman kalau nggak kelihatan itu. Buat yang kedua Jumbo Banana. Kalian lihat kalau di squeeze tuh kan. Terima kasih for watching.